Á fyrsta árinu mínu HR sagði kennari við okkur eitthvað sem ég mun aldrei gleyma. Hann sagði að þegar fólk talar sálfræði segja það er nú ekki geimvísindi. En hann sagði að sálfræði væri einmitt alls ekki geimvísindi en það sé hún miklu flóknari. Við höfum getað komið mönnum á tunglið en höfum ekki enn skilið fyllilega þunglindi. Algjörnsta gæfsugtum í heimi. Mér finnst allt um námið áhugavert, bara hvernig fólk haga sér, hvað geðheilbrigði er mikilvægt og hvað fólk yfir höfu getur verið mismunandi. Ég var alltaf mjög feiminn krakki, var alltaf frekar lokaður og fannst mjög gott að vera bara einn með sjálfum mér. En eftir að hafa komið fram á sviði og unnið alls konar verkinu tengt því, uppgötaði ég hvaða er skemmtilegt að vinna með alls konar fólki og það var eitthvað sem ég langaði að gera í framtíðinni. Námið opnar allan að fyrir mér dyrnar að því sem ég hef áhuga að vinna við í framtíðinni. Hvaða dyr vilt þú opna?